Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне пысӑк парне. Шупашкарти Социализм урамӗнче 61-мӗш пӗлӳ ҫурчӗн хушма корпусне уҫрӗҫ. Унта пӗлӳ кунӗ 500 ача вӗренме пуҫлӗ. Ҫӗнелнӗ ҫурта эпир те пахаларӑмӑр. 61-мӗш шкулӑн иккӗмӗш корпусне пӗлтӗр кӗркунне юсама пуҫланӑ. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 44 миллион тенкӗ, хула хыснинчен 43 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 61-мӗш шкул Шупашкарти чи пысӑк пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри. Кунта 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫав самантрах проектпа килӗшӳллӗн ҫурта 825 ача валли кӑна тунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та иккӗмӗш корпус уҫӑлассине пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫак ҫурта 56 ҫул каялла хӑпартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта каҫхи шкул пулнӑ. Халӗ ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Чӳречесене, алӑксене, коммуникаци тытӑмне улӑштарнӑ, урай сарнӑ, стенасене сӑрланӑ. Унсӑр пуҫне ҫурт тӑррине юсанӑ. Шкул картишне те тирпей-илем кӗртнӗ. Ачасем валли спорт лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Иккӗмӗш корпуса уҫни 61-мӗш шкулта вӗренекенсене пӗрремӗш сменӑра пӗлӳ илме май парӗ. Куна эпир питӗ нумай кӗтнӗ. Пирӗн шкул чи пысӑк шкул Чӑваш Республикинче. Ҫавӑнпа та халӗ эпир пӗр смена ӗҫлетпӗр. Пиллӗкмӗшпе вуннӑмӗш классем тарен анчах. Кӗҫӗн классем ҫавах икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун пирӗншӗн питӗ лайӑх. Паян экскурси пулчӗ ҫак шкулта. Кабинечӗсем питӗ пысӑк, хӑтлӑ. Ҫӗнӗ корпус питӗ хитре. Хитре кӑна мар, унта шкул материалӗсем те питӗ хатӗрленӗ. Кабинетсенче пӗтӗм условисем пур. Апат ҫимелли те пур, столовые, кафе ятлӑ. Эпӗ шутлатӑп, ачасене вӗренме кунта пурте пур. Ҫӗнӗ корпусра виҫӗ цифра лабораторийӗ, химипе биологи, физикӑпа математика тата информаципе технологи енӗпе тарӑн пӗлӳ илме тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Кашни класрах интерактивлӑ хатӗрсем пур. Ӳнер уйрӑмӗнче вӗренекенсем вара ҫӗнӗ корпус уҫнӑ ятпа шкул картишӗнчи пленэр йӗркелерӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта инженерипе техника шкулӗ проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ҫак енӗпе вӗренес текенсемпе Чапаев ячӗпе хисепленекен предприяти тӳрремӗн ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.